Sa headlines kan mga barata, LGU Naga dahil nagsuspindir ning klase ngunya na aldaw. Nagkaperang LGU sa partido area nagdeklara ning class suspension. Department of Health Bicol nakapag-preposition na kang sedang health commodities sulikan tropical depression Wilma. 17 anyos na minor de edad na involto sa pagpapabakal ng subot illegal na droga. Nasa custody kang Women Children Protection Desk kang NCPO. Duwang sospek sa illegal na droga sa Kanaman, Camarines Sur, arestado. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Mga bulong asin evacuation center pinagpasiguro na kan lokal na gobyerno kan Milaor, Camarines Sur. En kaso maglangkaw ang tubig baha, huli kan uran na ibabagsak ni Tropical Depression Wilma. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa banwaan kang Milaor, Camarines Sur, nagpaapod na kang nakalis na Miyerkules ning meeting si Mayor Bingios de Dios sa gabos na department heads kang lokal na gobyerno kang Milaor para sa magiging plano kan banwaan in kaso magkusog ang bagyo. Alagad pag-abot sa pagdeklara ng Emergency Operations Center Incident Management Team, madepende pa ini sa magiging kamugtakan kan panahon. Sa ngunyan, nakamonitor ang LGU Milaor as in MDRRMO sa mga lugar na aagihan kan bagyo. Sa ngunyan po ang katotohanan kayo kang suugma lang, nagpapod din si Mayor ang yung meeting para naman sa mga department heads. Medyo na naman siya na napaabot na paabot na bagyo. Halagad kung hapon kita kung madeklarang AOCIMT, nagahalat kami kang kang Capitol. As in, depende man garo sa panahon na maabota. Pigihiling tagaro baka makaligtas man kita sa raot ng panahon na paaboton. Kaya nakamonitor kami, kaibanan ang MDRRM para sa bagyong iniyon. Sabi pa ni Municipal Administrator Dennis Glenn, kabali sa ginibong preparasyon kan banwaan, ang pag-check kan mga bulong sa RHU, as in ang pagpreparar kan natatadang budget para sa relief operations. Ang inaano lang kung handa ba kami pag-abot sa arotan sa RHU, may mga bulong, ikaw pamanda, tapos sa sa preparasyon man kang kang munisipyo para naman sa relief operation, dawa nakataon na nga kami kang uwan, ikaw manggirari kaming preparasyon manggirari, natatadang kadikit na lang, tapos naman ang taon. Kung magkusog man ang uran na dadarhon kan bagyo, yaon man ang multipurpose hall, simbahan, pag-core building as in mga eskwelahan sa Milaor na maserbing evacuation center kan trasing barangay na maaapektaran kan pagbaha. Ang mga barangay na yaon digdi sa poblasyon, may Alimbuyog kami, Burong-Burungan, San Miguel, Amparado, tapos San Roque, San Jose Tarosanan, Lipot, San Vicente. Gabos talaga yan, binaba. Tapos yung yaon digdi Santo Domingo. Gabos talaga siya binabarha. Tapos sa Balyong Salugman, halos man naman ang Kapuknasan, Dalipay, Kabugaw, binabaha naman. Siguro ang problema talaga yaon naman talaga sa sa siguro sa kalikasan. Yun yan global warming garo, saro na siyang epekto. Kaya ito man talaga yung binabaraha. Ang LGU may inaapod kita mga designated evacuation centers. Digdi yung sa poblasyon, primero iwa kita digdi yung multipurpose hall, nakaka-accommodate man siyang 200 plus na sa tao. Tapos ang sa tuyang simbahan, pinapagamit man dyan ang iniyong para may parte kang simbahan na halangkaw man siya, safe man sa nagagamit. As in, kadaklan, iwa kaming pag-core building, duman sa Balyong Salog, sa Barangay Maydaso, halos gabos duman, may pig, dadarami. Tapos bago pa man mag-abot ang kalamidad, nakikiulay na kami duman sa sa mga eskwelahan, na kung pwede, kung sakaling kaipuhanan bilang evacuation center, makagamit kami. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, antes mamatay ang Tropical Depression Wilma, pinagsugo na kan lokal na gobyerno kan Milaor ang paglinig kan mga kanal asin pagputulin mga sanganin kahoy na posibleng magtumba kung magkusog ang duros na dadarahon kan bagyo. Ang Engineering Office kan Milaor nagkakapirang personahe kan BFP, PNP asin Menro ang nagtatrabaho kaini. Alagad pagkatapos kan kalamidad, ang mga personahe man giraray kan Menro ang mahali kan mga basurang iwawalat kan bagyo, sigon kay Municipal Administrator Dennis Glenn. Ang LGU Milaor sa pamamayo ni Mayora Bing
bago pa man mag-abot ang kalamidad, susugo niya na ang engineering's office, kaibanan ng fire department, minsan ng PNP. Tapos nagkakapirang personahe na pag pinapalinigan niya ng mga anong iyan, mga kanal. Tapos kabali na dyan ang pag-clearing ng mga kahoy, na ano man kami sa Kasureko, natapang kami sa Kasureko. So, after na naman kang bagyo, yung ano man dyan, tiriripon ang mga basura. Kaya ang sa tayong mga personahe kang Menro, medyo gulping trabaho. Padagos sa mga bareta, tulos pinagpreposition ka Department of Health Center for Health Development sa Paikan Health Emergency Management Services ang mga bulong para sa mga provincial DOH offices asin sa City Health Office Canaga. Ini nagkakantidad 481,889 pesos. Apwera kan mga bulong, naka-activate naman ang gabos na Health Emergency Response Team bilang pag-antisipar sa epekto ni Tropical Depression Wilma. Puod pa ka nakalis na Miyerkules, nasa code white na ang DOH Bicol. Padagos sa mga bareta, di man nagsuspende rin klase sa syudad din Naga, ngunya na aldaw, hulita Mayo pa manin makusog na pag-uuran. Sa abiso kan opisina ni Mayor Lenny Robredo, pinagtawan kay ng gabat ang sunod-sunod na suspension of classes ka nakalihis na mga aldaw. Alagad, itinauman kay ni ang desisyon sa mga pamayokan eskwelahan na magsuspende rin klase kung kinakaipuhan. Padagos sa mga bareta, suspendido ang loob sa klase sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa mga banwaan kan Garchi Torena, San Jose asin iba pang munisipyo sa Partido area bilang pag-antisipar sa epekto kan Tropical Depression Wilma. Sa ngunyan, nakakamatay naman ng pabugsubugsong pag-uuran ang nagkapirang banwaan sa probinsya ng Camarines Sur. Sa samuyang pagbabalik, mga may sadiri ng e-bike sa Naga nag-atindir sa ipinaabot na public hearing. Yan asin iba pang nangingenot na bareta. Digdi lang yan sa Janan TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka?
Sa paagi ng public hearing kan Committee on Transport na pinamamayo ni City Councilor Omar Buenafe, pinagtukar ang gabos na isyu mapalapit sa e-bikes sa syudad ni Naga. Kabali na digdi ang kasuguan kan LTO na bawalan sinda sa mga national road. Uyang sa kuyang report. E-Bike Association, grupo ni mga tricycle driver, asin iba pang transport group ang presente sa pinagibong public hearing manungod sa pagbawal kan mga e-bikes sa national road. Pagrehistro kan mga e-bike asin kan mga driver. Pinagsaro-saruman kan presidente kan e-Bike Association na si Ma'am Trinity Mayor ang sidang sentimiento manungod sa kasuguan na ini. Susug sa iya, day naman sinda nabigla sa direktiba kan LTO. Hulita nag-agi man sinda sa theoretical driving course asin pinagsabi ang mga bawal asin day dapat gibuhon sa tinampo. Ang pigaha dit subot ninda, iyo si mga national road na yaon sa loob kang syudad ni Naga na day man subot risky sa sida mga e-bike users. Hagad din da sa LTO, iyo na magkaygon ng bike lane o mga kudal sa mga national road kung ang pinag-uulayan malang sa buot, iyo si kaligtasan kan publiko sa tinampo. Sa theoretical driving seminar kan LTO, before pa pigpaliwanag na sa muya kung ano ang mga bawal, kung anong klaseng mga sasakyan ang pwedeng mag-agi sa mga certain na mga kalsada. Kaya dahil na po kami nabigla. Ang pigahadit mi lang po kaya itong mga national road na yaon sa Laog, Kanaga, na bako man po siya risky. Iyon po ang ihagad mi sa LGU na makagana ng mga bike lane. Para man subot sa mga miyembros kan e-Bike Association, yaon ang paghandal lalo na taday na subot sinda makakaagi sa mga national road na yaon sa ilang mga barangay. Kabali naman digdi si mga e-bike users na hali pa sa luwas kang syudad ni Naga. Actually, sindo nagpanik. Lalo na itong mga outside Naga City na ang pag-aaragihan, iyo ang mga national road. Example po ini yung Kamaligan, from Kamaligan, Abella, part kayan ay national road, ining Kiburak na igwa kitang nakasalang ngunyan sa Kongreso nagigibuhon national road. Ini yung pong Del Rosario, from Del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña. Gabos po yan national road. Kaya po yan ang pigtatakutan nila na ilasinda makagamit. So yan po ang samuyang ihuhurot sa LGU na makaganan ng bike lane at kung po pwede kaaganan ng railings arog kan mga yaon sa ibang bansa na safe ang mga riders kan bikes and e-bikes. Para sa Genan TV 48 Naga, Christine Alcanzor Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, 85% na kan mga miyembros kan e-Bike Association sa syudad ni Naga ang registered na. Nagahagad man sinda nin tabang sa LTO na makapagtaon ng libreng theoretical driving course. Sa ngunyan, lampas 1,000 na ang miyembros kan e-Bike Association asin pinag-iimbitaran ninda ang iba pang e-bike users na makisumaro sa inda. Urog na ngunyan na may mga pagbabago sa paggamit kan tinampo. Ang member ko po almost 85% mayroon po sinda ning non-pro driver's license. Kasaro po yan sa pagsumikapan kan samuyang organization na magkaigwasinda ng lisensya. Nakipag-coordinate po kami sa LTO kaito kay Ma'am Grace Rojas na tawanan kaming free TDC para po dahil na sinda magastos masyado. Pagkatapos po kayo nakiulay kami sa driving school, natawanan kami ng discount para po sa pagkuaning practical driving seminar para po makapag-provide kami. Kaya I'm happy to say na mostly po kan sa kuyang member, gabos po sinda may driver's license. Padagos sa mga bareta, di nagbabago ang paninindugan kan grupo ni Mr. Gil Belena, Presidente kan Federation of E-Trike, Tri-Mobile Operator, Driver Association of ETODA, na dapat day na irehistro ang mga e-bike na hali sa luwas kang syudad ni Naga na subot ginagamit pagpasada araw kan paghato din mga estudyante na delikado subuot. Hulita sa National Highway nagaaragi ang pagpasada subuot kan mga e-bike sa syudad ni Naga. Ang apektado ang grupo kan mga nagpapadyak asin mga para-tri-mobile. Ito pa nagpapasahero sila. Si mga nyaw sa luwas, nakaresto hindi may number. Anong nangyari? Luwas laog sila hindi, pero naghaharatod sila mga aki ni mga eskwela. Kung may mangyayari duman, delikado mayo. Dahil sila naka-registered, mayong insurance, delikadong maray. Kaya ito si number 1 na piglili kami, si mga aki. Maliban kaya, minsan pinapadara pa si mga aki. Kasi magulang ako sa rin, nagtutukaw. Yung pa si aki ang nagdadala. Delikadong maray ang araw kaniyo.
Apwera kaya talaga nagkakarayod pa sila. Nagkukontrata na sila si mga katay nindang harong, may mga estudyante, iniiba na nila, kinukontrata nila, may bayad na naman. Yun ang ano dyan. Minsan, nag-4 bar ako nagsakay, yan door-to-door baga sila, arog sa Santa Cruz, Guadumana, nagpatod sa hospital, hinalat, arog ka doon nangyari. Tapos, nabot siguro sa rong oras may kabangan. Ayun, si bayad nila, ulay naman nila. Pero, ang apektado duman si Padjak, saka si tricycle. Duman na hiling si competition na dahil man sindata legal na dapat na dahil tugutan na magkayo digdi. Yan ang nangyayari nun yan. Padagos sa mga bareta, pagrepaso kan 2026 budget kan lokal na gobyerno kan Naga, nagpapadagos. Uyang sa kuyang report. Ang 2.1 billion na budget kang syudad ni Naga para sa masunod na taon ang dadangugon asin re-repasuon sa budget hearing sa December 16 sa Sangguniang Panlunsod. Papanginotan ini kan Committee on Appropriations na pinamamayuhan ni City Councilor Elmer Baldemoro. Kabali naman digdi ang pagdangog sa mga proposals asin plano kan mga komitiba asin departamento kung sa ininda gagamito ng kwarta sa masunod na taon. Sinabi ni City Councilor Elmer Baldemoro, ang 2026 budget ang susog sa 2028 finish line na pinaglatag ni Mayor Lani Robredo sa iyang administrasyon. Ongoing po ang budget hearing and may timeline na po na sana mailaog sa session on December 16 and hopefully po sa panghuring session on December 19 may pasar na po si annual budget. Ang edukasyon ang may pinakahalangkaw na budget na pinagtagama ang LGU Naga, kung kaya pinaglalaoman ninda na maging magayon ang mga gigibuhon na programa asin proyekto. Ang takulang budget para sa edukasyon ang makakatabang sa mga pangangaipo kan mga estudyante asin mga paratokdo. Sa ngunyan po nakalaang pinakadakol duman na parte yung para sa edukasyon. So nilalaoman po na maray si magiging programa for education next year. Asahan ang mga programang inilatag kan LGU na masusuportahan kan budget na aaprubahan para sa mas magayon na serbisyo sa publiko. Para sa Janan TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, hali pa lang sa Cebu ang mga konsehal kang syudad ni Naga sa pangyayarot ni City Councilor Elmer Baldemoro bilang presidente kan PCL kang syudad. Sa idang pinagresibi ang award bilang regional winner ang Sangguniang Panlunsod kan Naga sa Local Legislative Award. Ngunyan, saro ang Naga sa qualified para sa National Award. Nagigibuon sa maabot na Marso sa masunod na taon. Sa nasabing award, pinagsusukol digdi ang legislative performance kan Sangguniang Panlunsod. Kang nakaagipong aldaw during the Philippine Councilors League Assembly, pigsagibo din po duman itong awarding ceremony kang Local Legislative Award na ang Naga City po ang sangguniang panglungsod, ito pong 14th sanggunian, nakaresibi po ng award bilang regional winner duman sa Local Legislative Award. Bilang pong regional winner, qualify kita for national award na gigibuhon po sa March sa pagtiripon manggiraray kang National Assembly kang Philippines Councilors League sa Metro Manila. So ngunyan po ipipresentar itong award during our session and also being a finalist for the national award on March. Sarong 17 anyos na lalaki ang na-rescue ka Naga City Police Station 3 sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa Zone 5A, Barangay Peña Francia, Naga City. Pasado alas 12 ni maagahon kasubago, nakumpiskar sa menor de edad ang tulong plastic sa shading suspected shabu. Ang nasabing menor de edad ang nasa kategoryang newly identified individual kan Police Station 3. Sa ngunyan, nasa pangatama na ini kan Naga City Police Office, Women and Children Protection Desk. Sa Banwaan kan Kanaaman Camarines Sur, naaresto man kasubagong alas 2 nin amay na pagkaaga kan Kanaaman Municipal Police Station sinda Ayas Rodel asin Ayas Opong sa pare kan drug buy-bust operation.
Susog kay Police Captain David Olieres Jr. Naaktuhan kan mga operatiba na nagpapat session ang 5 drug personalities sa luwas kang harong ni Ayas Opong sa may likod kan RJ Village Subdivision. Alagad, duwalang digdi ang nadakop, hulitan nakadulag si Tulo. Ang tulong nakadulag ang bistalo naman kan pulisya. Sabi ni Police Captain Olieres, dagdag pa kan opisyal, saro sa mga nadakop ang parolado, alagad nagbalik sa dati kaining bisyo. During itong pagkandak miling bypass operation, nailimi mismo sa actually nangyaring bypass sa luwas lang kang harongkan eh. Kaya lang, inabutan mi duman sa na nagpapasesyon kayo ni. Actually yun nasa 5 presyo na sinda, din 2 lang sinda ang nadakop. Yes ma'am, identified sinda, kaya lang si transaction lang duman sa bypass, yun lang sa nadakop. So iba, garo lang ito, bisita lang nito. Actually mamining sarong saro sa suspekta is parolado. Kaya nga ni sa parte niya, garo mawara si si privilege niya. Si once na parolado ka dapat di ka na uli ma-engage sa arog kaning transaction. Mientras tanto, dakol mo niya na nagpapaabot ng report sa Kanaaman Municipal Police Station na dapit sa mga drug personalities sa mga barangay na tinututukan mo niya ni Police Captain David Olieres Jr., Chief of Police kan Kanaaman Municipal Police Station. Nagaagi man sa validation ang mga report na nakakaabot sa inda para masigurado na imbwelto talaga ang ini. Inako man kang opisyal na dakol ang mga drug users sa banwaan kan Kanaaman. Alagad enot na tinatrabaho ninda, isi man nagpapabaka ng illegal na droga. Hulit at tubod si Police Captain Olieres na kung mayong nagpapabakal, mayong mabakal. Sa kanyan ma'am, kanakul kitang reported na drug personality ang samayangan ng mayor. Minsan kaulay ko, kanakul man siyang sabi sa kuya. Kaya bilang COP, nakapokus pa ako dito sa may monitoring. Kami kaya igbabalidate mining maray para ma-sure na itong sa tuwa niya daw po is totally nag-engage siya sa illegal drugs. Kada ko ligding mga user, kaya lang siyempre after kita sa mga poser, doon kami nag-concentrate na, duman ito ang sa tayo madakop. Kasi kung mayong poser, siyempre may mabarakalan ng mga nagagamit po. Sa iba pang bareta, ngunya nakapuskuhan, syerto na ang pagtiripon kan mga miyembros kan pamilya. Kaya dapat ang lugar na pipiluon magayon asin talagang makakapag-relax. Aramon ta sa report ni campus correspondent Jobert Azur kung saan hindi makukuha. Kaibahan ka ba sa SMP? Samahan ng malamigang Pasko? Mayo pang plano asin silang mag-emote? Di pwede yan! I got you covered! Tara! May solid suggestion ako para punan ng Christmas bucket list mo. Ang Uma Hotel and Residences sa Ciudad Canaga may ino-offer na holiday vibe pakulo. Kung gusto mong aesthetic, festive, asin Instagrammable pictures and experience, tampok lindang sa indang Christmas pailaw. Christmas lighting is a traditional activity of Uma Hotel and Residences. And then it's a symbol of our commitment to hospitality. It reflects the care we put into every detail and shows that we value not only the stay of our guests, but also the memories they take with them. A beautifully illuminated hotel becomes a place where families take photos, where friends gather, and where special moments are made. Bako lang yan sa mga gusto ng food trip experiences in bagong flavor, representing Sabor de España. Quality ang sa indang Spanish buffet, winner ang ambience, flavor as in food presentation, hagi sa appetizer, main course, side dish as in desserts, delicioso! Ang konsepto sa likod kan Spanish buffet, ang 38 years na sa industry ni Chef Ed. Actually kasi ang ating food, Filipino food is came from our Spanish region pa natin naman na lahat yan. Okay, yun ang doon, yun ang pinaka-highlight doon. Once I cook, yung passion ko nandun eh.
nagpapasarap doon yung pagmamahal mo sa pagluluto. The ingredients is basic yan kung di mo alam gamitin at walang pagmamahal ng pagluluto mo. Kahit kompleto ang ingredients mo, hindi yan sasarap. It's the happiest season of the year. Aloko na ang bilog na pamilya at barkada para sa Christmas getaway na daigdig na kay Juan Magrayong pa. Para sa GNN TV48 Naga, Robert Azor, Newsbreak. Mga tugang, 20 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod ka Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ang GNN TV48 Naga para sa mga salit na komunidad, nagpapadagos ngunya na taon para sa ito mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-upod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa janantv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa kan Janan TV48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na i-follow ang sa mayong official Facebook page, Janan TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, Janan TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang Janan TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. this is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Ano, Moraga?